Lógica. Pues, pues es muy Daisy. Ata, ata. Täna killer kottidest puhastanud. Aga koos Riikaga numbri on 100, ilus ümmargune number. On nad hetk tagasi randunud ja pääsk finissi joone ligi jõudnud. Ühel härras mehe on seal vaadake kui kiire numbri on 488. Lendab nagu Seabird. Lendab nagu Seabird finissi suunas. Numbri on 388. Vaatame, kes... Ketsakas lõpetaja meil oli, see oli Andrei Kosio. Andrei Kosio. Äkki see oli 428 siiski. Vaati, vaati. Läga trolliga. Ja 428 oli just täpselt nii. Võtsin 288. Vabandan. Numbri on 488, siis hetk tagasi lõpetas distantsi Priit Veero ja just täpselt Siim Mooska. Võistkond number 166.